Coucou, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va. Il m'a mandal zo oui, iran dalvisi miss ala akbar titre nanjini. Là ça, buzz be alat Facebook kat fa chmeti amni finwanga slam. Oui, je suis d'accord. Haram ti iran dalvisi reka fong ni haram fa ira jab mi jam slam haram. Fa le ni nan naton rythme discothèque naton hala akbari ing lokani tenga chikeni le tenga ma me fifavanga slam. Fa iti maro fongekin rah haram. Maro rah haram plus que ing. Tanao zatra misarana ke fa haram diske fa ataoko fogna edy no mizaha mivavaka agnatin'ny fivavahana io. Maro raha haram, misy le tegna fahotana mahafaty ataon'ny sasany. Za isan'andro za agnisan'ny tegna miprotéger raha agnatin'ny fivavahana misy za. Maro za na misangelatra za tegna maro mpagnanatra olobenahy. Fa raha mbo hapitako am'le agnatin'ny finoagna, raha mbo hapitako, hitanareo mahatonga olo matetiky mivôlagna, ino mahatonga za mbola tsy décidé za misarona et tout. Satria za tsy tiako mihitsy hoe za magnano ny ataoko de fivavahana anahy tsara be ary hitako tsara fa misy raha tsy arako io ny voatsiratsira zegny. Misy ny olo hoe na lalahy zegny na viavy magnano misarona izy iainananjy fogna sarognany fa tsy fagnahinanjy. Magnano toetra tsy manjary amin'olo, managna fo maloto amin'olo. Ny sasany volaniko déjà mo amin'ny religion jiaby misy zegny fa le anao koa fa misarona igny mitety lalagna anao magnano fihetsika islam anao olo efa mititira nefa tsy hain'olo fa islam zegny ka religion fa tsy karazan'olo. Tsy sidira raha ataonao ratsy igny tsy tokony ho sidirany finoanao fa noho hoe efa remarquable anao magnano fitafy igny mbô hajaiko i raha jiaby agnatiny akao mba tsy handeha haniritsiranan'olo fivavahananao. Alenao miboridagna ivelany lasite fa fagnahinao koa mbola tsy voasarognanao toy izay haignanao sarognanao nefa jegnanao motroka anao mahidy anao ratsy loha anao mandeha manigatsiaka olo miketriketra olo sy ny tariny. Raha tsy nampianarin'ny fivavahananao hanao andeha ataonao nefa avake amindray ino le vovoany islam re maro zegny nefa tsy le islam mampianatranao raha jiaby tsy manjary ataonao fa efa tegnanao zake tsy misary hoe tsy fivavahana mampianatra zazy fa efa tegnanahy mampianatra le raha. Tsy karazan'olo tsy ino fa religion finoagnanao protégeo. Anao koa fa nieritreritra anao isarona zah ty andeha atao satrobory mitety tanàna zah ty mba sarogno koa le fagnahinao ato mpagnahinao koa fa tsy raha haignanao fa sarognanao avake anao magnady tegnanao ivelany le fivavahananao tsara anao mahefy tsara fivavahanao matonao mijano agnatin'izy anao lasa mandrakotro tegnanao nefa abolegninao le fivavahananao ary zegny edy tsy resaka zegny mandefa avy am'le resaka ny irany dalvis alakbar za mahita avin'olo maro be nandefa le tiktok taminahy olo hoe aikarakory ty alefako veky le hira fa tandregnesanao raha volaniko ty mandeha amitsika le mpagnano azy raha volaniko ty egninao koa fa voasarognanao imaminao fa naventy na voasarogny hegninao mba sarogno koa ifagnahinao agnatin'ny ndraiky comportementnao jiaby amin'olo fa tsy rahanao misarogno nefa démoniaque anao agnatinao koa mbola tsy voasarosarognao fogna eky. Aminahy manao koa tsy toko vagany za le anao koa fa misarona anao miprésente misy présente finoagnanao anao mandeha amin'ny lalam-beny igny igny ndraiky anao mahita olo amin'ny lala igny magnano tsy nambony olo anao efa finoagnanao edy voatsiratsiranao fa tsy fanjariagnanao zegny le tiako volagny. Avake iran'ny dalvis halakbar igny marobe arabo magnano hira ala akbar akagny amin'ny pays njare akagny ngamba efa mivolagna koa ngamba ny olo be mahay raha amin'ny fahalalagna aminjare akagny fa tsy amanjare nefa atsika gasy koa fa tonga ramadan za zegny bo agnatiny atsika gasy koa fa avy ramadan misarogno magnano hirany ry mahery sy ny tariny regny tsisy polémika be mivolagna hoe haram nefa haram aby raha jiaby amin'ny islam surtout le mivolagna ala akbar jiaby re haram. Fa ny dalvis igny moa nandeha natao aingam-panahy nandeha natao bezbe tamin'ny Facebook teketo de igny le volagny dikany hala akbar zegny Dieu est grand zagnahary maventy tout puissant le fiteny io fiteny arabo io tsy fiteny zagnahary io tsy fiteny zagnahary fiteny arabo io fa igny le i profety le arahantsika ny teny arabo de noho izy tsisy fadisoavana le raha de arahana amin'ny teny arabo izy avy afara ty fa na amin'ny teny gasy henjagnahary fogna na handeha agnaty boaty voany maventy zagnahary sy ny tariny mety ohalany zegny zegny tsy hainy dikan'zegny hainy dikan'zegny anao mitsinjo komantoaka ndraiky zagnahary maventy ino hainy dikan'zegny tsy ho faly izy fa le nampivinitry silamo agnatin'le hala akbar atao agnatin'ny hira igny izy andeha ambary sy ny boaty sy ny tariny amintsika Madagasikara aketo boka fa mahala akbar inshallah sy ny tariny koa fa efa silamo edy agnatin'ny ilo normal ndraiky koa miprotège izy fa za mivolagna le avinahy zegny ke avinahy na aramo zegny ke na tsy aramo avinahy zegny karaha zegny. Donc atsika mila honnête direct amin'ny raha jiaby marobe raha aramo plus que ihirany dalvis igny tokony réglentsika mianakavy agnatin'ny resaka fivavahana marobe mihitsiny raha aramo plus que igny anao magnano misarona anao miketron'olo anao raha tsy fagnahy amin'olo anao tsy mba magnampy olo anao raha tsy fagnahy alors que anao ifogno fogna seky lohanao malô hampy anao hampy tsara lohanao koa tsy andeha hiketriketra olo tsy andeha hisifasifa olo tsy andeha hagnanino parfait anao misarogno amin'izay boka anao pare tsy fiangonanao tsara be anao mahay tsara be fivavahana silamo fampianarana agnatiny koa tegna hoe tsara maresy lahatra avy amin'ny fahadiovana jusqu'amin'igny tegna hoe tsara fa tsy ampiharinao le raha
tsy ampiaritsika le raha plus que irany davy samby mioccupé tegna anazy samby magnanaova raha tsara amin'ny tegna anazy olo ankilanao anaro zandronao anabavinao namanao vadinao iny anaro zay ihany ny tegna devoiranao magnanatra olo ahilao mba agnaraka le mety sy tsy mety fa irany dalvis igny raha natao resabe fogna izy igny fa fondro be raha haram plus que iny tsisy katsika avy 26 ake azo magnanognano 26 fa haram koa 26 Allahu Akbar Sama kasitraka Zegny namagna tsary na mitaka God bless Yara mamiratra Hatsarangane mamirapiratra Umarpanire Inshallah Hazra tsara Tsy wasndagine Zollay tsy very anjara Milumong amnero Zay malengy tumwanya msero Ano mandrubaka Sama nangana Ano malengy sa zamola nitsangana Komando Zahefa komando Ano tsara tsy mety ravagna Zanahary na leku avagna Tawane Ringi ringi no tawane Nati fali fo tawane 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 Mahere Zanahary ne mahere Nyara kami ne manese Allahu Akbar Allahu Akbar Voilà, iny le hira. Izy igny zao nataony Zagnahary fogna nisy ny tariny tsisy ala, nefa nidikany ala mbô zegny Zagnahary fogna. Tsisy zegny tsy nanjary resa be. Fa le izy Allahu Akbar fa le findesin'olo mixoaly sy ny tariny de nanjary resa be. Mety naningana hely dizy aminazy igny mais bon. Afaka pibiko za tsy maintsy magnano tibikely fogna ona izy andafaka agny koa mandeha vola aminay Madagasikara ty. Azadi mampiasa application Samvely. Hoavy zao 26 io. Ona rehefa magnano 26, le 26 tsy aramo aminareo. Mampiasa code promo Samina koa fa mandefa vola a Madagasikara aty. Zany avy andafaka agny mandeha vola a Madagasikara ty. Tsy agnambo zegny halal. Allô, bisous.